מיט עטליכע יאר שפעטער, א שיינעם טאג אויף ברייטאן ביטש, נחום און ציליע קומען צו גאסט צו פראפעסאר נתן זיסקינד פון סיטי קאלעדזש, וואס פירט אן מיטן גרויסן ווערטערבוך פראיעקט. איי, דער מצב איז ביטער ר' נחום, ס'איז א שאד וואס דו ביסט אוועק פונעם פראיעקט. איך בין אוועק? בעסער געזאגט אוועקגעשטויסן געווארן. היינט קריכט די ארבעט ווי א ווארעם. ווי א שנעק. ווי א טשערעפאכע. ווי א שלאנג אויפן בויך צווישן שטיינער. בקיצור, דו ביסט געווען גערעכט. איך האלט אז עס איז געווען א נבילה ווי מען האט דיך פאר דיינע פארדינסטן און שווערער ארבעט אפגעצאלט. מיט דיין געניטער מעטאדיק וואלטן מיר שוין לאנג געווען געהאט דעם ווערטערבוך א פארטיגן. זאל מיינס איבערגיין. כ'בין מיט דיר אויך מסכים אז אינעם ווערטערבוך זענען פאראן א שלל מיט אויסגעטראכטע ווערטער וואס עס וואלט בעסער געווען אן זיי. פון דעסטוועגן דארף זיין א ווערטערבוך, באדיי מיט פעלערס. פארשטייט זיך. איי, דער ווערטערבוך האט עפעס געהאט אזא שלימזל, אז אך ורק, מען באפאלט אים פון אלע זייטן. אמאל האב איך געזאגט אז דער פראיעקט וועט נעמען בלויז פינף יאר, וויפיל רעכנט מען היינט? אביסל מער. אבער לאמיר רעדן שוין פון פרייליכע זאכן. ווי האלט דיין נייער אוצר, דער העברעאישער? קיין עין הרע, איך זוך שוין א פארלאג. און מיטן ראדיא? דער ריינער און ביטערער אמת איז אז וואס א יאר אלץ שווערער פאלט אויף מיר די ארבעט פון מאכן די פראגראם. ערשטנס ווערט מען עלטער און נישטא די אמאליגע כוחות, צווייטנס ווי לאנג קען א שרייבער, ווען ער זאל אפילו זיין דער בעסטער, וואס דאס בין איך זיכער נישט, שרייבן אויף איין טעמע? צרות און צרות און ווידער צרות. אבי נישט קיין אייגענע צרות. נו, זיי האב איך אויך. מיטן געזונט נישט אויף דיר געדאכט.